Turang ras senina kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si enggo isikapken jadi bahan PJJ-ta minggu si reh enda, ibuat i bas Josua 1 ayat 7 seh ayat 9, katana bagenda, "Tetaplah ukurndu, teklah, janah ingetlah, ikutken kerina undang-undang si ibereken suruh-suruhenku Musa man bandu, sada bagin pe ola lupaken. Maka ku japa pe kam lawes jadi bagi sura-surandu. Bage pe ola kam lupa maka kitab undang-undang e arus tetap rusur iogeken i bas kebaktianndu. Pelajarilah e suari ras berngi, janah arus iperdiatekenndu maka kerina si tersurat i je ipatuhindu. Alu bage la banci la kam sangap janah seh sura-surandu. Inget maka enggo kuperentahken man bandu gelah tetap ukurndu ras tek. Ola kam mbiar, ola aru atendu, sebab Aku Tuhan Dibatandu tetap ras kam ku japa pe kam lawes." Terjeng jenda. Kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, si jadi tema e mekap, perdiateken ras patuhi undang-undang Tuhan. Enda ikawitken ras garis-garis besar pelayanen, ntah pe rusur isingkat GBP, GBKP. Jadi, adi GBP dah kam garis besar pelayanen, e arahen ntah pe bagaimana cara kita membreakdown program-program gerejanta. Garis-garis besar pelayanen si uga kin si arus siikuti bagela. Jadi arah garis e kita ikut gelah seh bagi kai si iarapken gerejanta. Jadi garis besar e me, ya, mungkin enda ikawitken ras undang-undang, ya. Jadi undang-undang. Kita pe dah kam adi arah garis kita erdalan, ya, yakin kita kemungkinan besar akan sampai ke tujuan yang kita maksudkan. Bagem GBP enda. Ras adi sikawitken ka ras kitab Josua enda, enda dah kam, kai gelarna, sada penguatan si bas Dibata nari man Josua. Erkiteken situhuna Josua bera ukurna ketika mau menggantikan kepemimpinan Musa bagela. Jadi dia kan seperti, gua kin ngatakenca, ragu ia. Karena kan kalau Musa itu leadership-nya kuat sekali. Bahkan selama ini, ya, Musa sungguh dekat dengan Tuhan, sehingga kekuatan Tuhan itu rusur terjelma dalam kepemerintahan Musa bagela. Ya, maka banyak hal-hal si mujizat si lakoken Musa. Ya, maka gugup ka nge Josua nerusken kepemimpinan enda. Erkiteken si e maka ipegegehi Dibata pusuh Josua i bas ngaloken estafet kepemimpinan Musa. E kapken dasarna ntah pe e latar belakangna teks enda. Jadi Dibata mpetetap ukur si Josua, gelah tetap ukurna. Karena bagaimanapun ceritanya, uga pe situasina, situhuna memang benar. Kan garis itu yang perlu diikuti. Soal ise kepemimpinanna, dah kam tergantung garis, masih di garis atau tidak. E kap makana si itekanken Tuhan kal man Josua enda, inget nina, itu sebenarnya salah satu yang membuat keberhasilan di gereja ini. Kepatuhan leader untuk mengikuti program, keputusan yang sudah dipercakapkan bersama. Dan sesuai enggak itu dengan garis-garis besar pelayanan atau undang-undang yang sudah diakui bersama-sama. Itu sebenarnya, kan begitu. Jadi, Kepemimpinan itu masih di relnya, masih di garisnya, atau sudah meper, kan bage ia. Maka kataken Dibata man Josua, katakenna, "Ikutkenlah undang-undang e, janah inget sada bagin pe ula ilupakenndu." Berarti kan artina kepatuhen e sungguh-sungguh, nggak setengah hati. Kerina si jadi undang-undang, usahaken ikutken kerina gitu loh. Luar biasa ya. Makana gelah kerina ngetehsa undang-undang e, asal kam kebaktian, ogeken. Itu kan teknik kan? Teknik untuk selalu mpengudai ingetenta nandangi undang-undang Tuhan, tetap iogeken. Jujur dah kam. Adi ngerana kita undang-undang Tuhan ras garis besar pelayan GBKP enda, iya. Banci jadi tah rupa kulitna pe deba lo sieteh GBKP enda. La pada isina. Banci jadi tah rupa kulitna pe langa bo sieteh uga garis besar pelayanenta. Kalau ke depan, dah kam, lit enggo ndarat garis besar pelayanan 2025, 2030. Sudah ada keluar. Jadi sudah ada fokus-fokus setiap tahun bage. Enda perlu sipelajari, gelah sieteh koridorna. Apai ka kam BPMR. Ikut kerina, cocok andai ipelajari pengurus PJJ, supaya tahu kita ke mana arah gereja kita tiap tahun. Adina undang-undang Tuhan enda memang tiap kebaktian iogeken. Bagem itradisiken Musa nai nari bagela. Artinya supaya selalu mengingatkan, mengajarkan kembali orang Israel, ya selalulah dibacakan. Adi GBKP, kupikir-pikir katawari baca ya. Kapan dibaca GBKP ini? Padahal itu garis besar, garis gitu. Kapan sibaca? E kaken makana perlu kita enda. Aturna kita si pemangku, ya, pemangku kebijaksanaan lah ya, pembuat kebijaksanaan. Aturna rusur sipelajari. Adina nina oge rusur nina. Pelajari suari ras berngi nina bage. Berarti kenapa dipelajari? Karena itu penting sebenarnya. Coba bayangkan min akapndu ya. Kita supir. La sieteh i ja arah ja dalanna ku sada tempat. Erlajar ka pe kita lang. Google-ta ka pe la lit, map-ta pe la lit. Ku ja me sibaba perpulungen? Ku ja me sibaba program? Maka lit kata-kata rusur copy paste nina. Seperti dulu. Me lucu seperti dulu. Gundari gia seperti dulu bagaimana? Oh, GBKP 30 sampai 40% ku gereja. Jadi obatnya A, jemaatnya 30 sampai 40% gereja. Tahun berikutnya, apa kita bikin obatnya? A. Mungkin nge kapndu rempet 60%. Adi dengan obat yang sama, metode yang sama, program yang sama, orang yang sama, lalap programna. Uga nge gelarna bage, e kap maka situhuna perlu kal garis besar pelayanan ndai. Gelah sieteh kai bedana tahun enda, kai bedana tahun si reh. Adi aku secara pribadi, ukurku man banta kerina pertua diaken ras pengurus PJJ. Adi banci ras-ras kita pelajari salah. Ula peturutndu saja kami si erain Tuhan, ntah pe pendeta, vikaris, detasir mpelajarisa. Ras kita, gelah ras ka kita mbreakdown-sa bage. Bage kin maka enggo maju. Pelajari suari ras berngi nina. Jadi banyak diperhatikan kalau itu garis, kalau itu jalan, jalan yang harus dijalani, banyaklah tahu supaya la lalar bage. Me bage ia. E maka kerina arus ipatuhi, iperdiateken. Bagi dalan ndai lah kan, dalan banyak simpang-simpangnya kan. Kalau tidak semua kita ikuti, semua kita pahami, bisa salah jalan. Pertama-tama benar. Tapi ketika ada simpang besar, kita pikir itu simpangnya. Belum tentu. E kap maka perlu kal kerina ipatuhi rambu-rambunya itu bage. Bage nina Tuhan man Josua sang si ndai. Adi datas katakenna, adi bage patuh kam, iya, luar biasa nina. Adi janji Tuhan man Josua enda, iya, bagi orang yang patuh, lit telu janji Tuhan bas jenda, bas teks enda. Sada, ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu nina. Lah iyalah kita kan di koridor. Ya jadilah apa ya pasti salah sura-suranta. Karena kita jalan dengan garis besar pelayanan. Jadi bagi kai si rancang kita. GBP itu kan rancangan, ya banlah endalah. GBP 2025 2030. Kan dipikirkan itu tahun-tahun lalu, 2024, 2023. Jadi sudah ada yang merancang. Rancangan ibahanna, bangunanna, mari kita sama-sama membangunnya bage. Ku ja pe kam lawes jadi bagi sura-surandu, karena sudah penuh dengan perancangan. Dan itu kan melibatkan Tuhan, melibatkan rancangan Tuhan. Itu yang pertama janji Tuhan sama Josua. Karena Josua takut. "Ih, gualah kari e," nina. "Sebab enggo kupilih kam, enggo kutetapken kam si maba bangsa enda ku Kanaan," nina. "Ih, gimana nanti kalau salah jalan?" Maka patuhi undang-undang Tuhan, supaya kam tidak salah. Nina bage, enda pe bage kang. Ku ja pe kam pagi lawes, jadi bagi sura-surandu nina. Maka si peduaken sangap dingen seh sura-surandu. Sangap ka, seh ka sura-sura. Nah kam, janji Tuhan man kalak si patuh. Patuh ngikutken undang-undang Tuhan. Sangap kin kita. Sebab kai? Itulah janji ketiga. "Aku Tuhan Dibatandu, tetap ras kam ku ja pe kam lawes." Ininya sebenarnya ulunya. Kenapa bisa seh sura-sura? Kenapa bisa sangap? Ku ja pe kam, aku ras kam. Itu intinya. Tuhan selalu menyertai. Tuhan selalu bersama-sama dengan orang yang patuh ini. Iya, idealna pe dah kam lit perbagedina, sentabi dah kam. Kita pe kerina si orang tua, sieteh nge rasa bagaimana kita bangganya, bagaimana kita sukacitanya ketika anak kita patuh. Detail tehna kai si cakapken kita. Tahu dia apa yang kita mau. Semua yang dia lakukan seturut dengan kehendak kita. Kai sura-suranta e lakokenna, nggak usah cerita lah. Nggak usah cerita. Benar nggak? Kita akan memberkati mereka. Kita akan melakukan yang terbaik buat mereka. Manusia denga, maka tekam. Maka payo nge kata enda. Perdiateken ras patuhi undang-undang Tuhan. Lebih dari situ, semuanya akan dianugerahkan. Itu kan Matius 6 ayat 33. Cari dahulu kerajaan Allah dan semuanya akan dicukupkan kepadamu. Itu juga yang di sini. Kalak patuh e, anak si patuh e, si la ia ngelasamken kai pe si ban kita e. Aduh, kayaknya semuanya baik-baik saja deh. La susah kita. La susah si ban adi kita si mada kuasa man bana bagela. Kuakap perlu si renungken. Si pemena bas diskusi nina bagenda. Rikutken teks PJJ-nta, kai nge si idah kawiten kepatuhen ras undang-undang Tuhan, bage pe kesangapen? Turiken pengangkan ras pengalamenta. Inilah yang kita bilang tadi. Kalau ada anak yang patuh, iya, idah kam. Ai radu ras kita ngejapkenca, ngerasakenca. Kuakap Pantang belaskenna enam. Enam, pantang belaskenna. Enam kesangapen ndai. Adi secara manusia me bage. Ya sangaplah, memang teologi Perjanjian Lama bage, patuh diberkati. Bage kin teologianya, kalau patuh sama Tuhan, kita pasti diberkati. Kalau kita, ya, melawan, gitu kan, ya, itu kutuk nina. Hukuman. Ya inilah. La pe Dibata bage nge, jelma pe bage nge. Apalagi kak dustur kendak Allah, ia sangaplah, pasti sangap. Iya kan? Pasti sangap geluhta. Adi ngena ate Dibata lalap siban bage. Si peduaken, rikutken pengalaman i bas runggunta. Enggo nge GBP GBKP ipakeken jadi panduan penyusunan program? Kai keuntungen si idah adi GBP ijadiken acuan perdalan penyusun program? Hai, cubakenlah serayan Tuhan tah si erdahin, pertua diaken. Enggo nge nina. Tah enggo nge sitik-sitik ari, enggo nge kuakap. Jadi kai keuntungenna ya? Bagi kata ndai, adi GBP siban acuenta, arah garis kita erdalan. Kemungkinan besar programta pe labo copy paste, bage. Jadi tidak membosankan. Ini keuntunganna. Dan ada selalu kreasi-kreasi gitu. Kalau kita dengan GBP ini, ada hal-hal baru setiap tahun kita lakukan bage. E maka labo kuakap denga terlambat, rajin kita ngoge garis besar pelayanan, gelah banci silakoken enda dekam nusun program kami tahun si reh, enggo ka banci siwarnai program-programta bage. Bage me akap kami bas minggu enda teman senina, Tuhan si masu-masu kita kerina. Bujur.